Tere, väike sõber! Mina olen Palingu, vana flamingo, kes rändas kunagi mööda kogu maailma ja kogus igalt poolt lugusid. Nüüd elan ma siin, Eestimaa metsade vahel ja räägin neid lugusid sulle. Täna räägin ma sulle loo väikesest Liisist, kes õppis, et süda ei saa kunagi täis. Sinna mahub alati veel üks sõber. Liisi oli väike hall hiir, kes elas vana puu juure all. Tema urus oli soe ja hubane, täis pehmeid samblatükke ja kuivand lehti. Aga Liisi ei tundnud end enam õnnelikuna. 2 nädalat tagasi oli tema parim sõber Minna kolinud ära. Minna pere leidis uue kodu kaugel, teise metsa ääres, seal, kuhu Liisi jalad ei ulatunud. Sa leiad uusi sõpru, ütles ema õhtul, kui Liisi nuttis. Aga Liisi ei tahtnud uusi sõpru. Ta tahtis Minnat. Päevad möödusid. Liisi ei käinud enam teiste hiirtega mängimas. Ta istus oma uru ees ja vaatas metsa poole, kuhu Minna oli läinud. Tule meiega peitust mängima, kutsus Sass, noor orav. Ei taha, vastas Liisi vaikselt. Tule marju korjama, hüüdis Priit, jänesepoeg. Ei viitsi, sosistas Liisi. Ta tahtis olla üksi. Sest üksi olemine tundus ausam kui teesklemine, et kõik on hästi. Ühel õhtul, kui päike oli just loojunud, nägi Liisi midagi imelikku. Kaugel heinamaal vilkusid väikesed tuled. Need ei olnud tähed. Tähed olid kõrgemal. See ei olnud ka jaanilõke. Jaanipäev oli ammu möödas. Tuled tantsisid aeglaselt üles-alla, paremale vasakule, nagu oleksid nad elus. Liisi süda hakkas kiiremini põksuma. Mis see on? Järgmisel hommikul rääkis ta emale. Tuled heinamaal? Ema kortsutas kulmu. Sa pidid und nägema, kullake. Aga Liisi teadis, et ta ei unistanud. Ta küsis teistelt loomadelt. Vana siil Sassike raputas pead. Pole näinud. Konn Kaarel kehitas õlgu. Võib-olla virmalised. Keegi ei teadnud midagi. Aga õhtul nägi Liisi tulesid jälle, seekord lähemal. Ma pean teada saama, sosistas Liisi iseendale. Süda peksis rinnus nagu väike trumm. Ta oli hirmunud. Aga ta oli ka uudishimulik, see tunne, mida ta polnud ammu tundnud. Vaikselt, et ema ei kuuleks, hiilis Liisi oma urust välja. Öö oli jahe, kuu paistis, rohutirtsud sirtsusid ja seal, heinamaa ääres, tantsisid tuled. Liisi hiilis lähemale, samm-sammult, varjates end kõrgete heinakõrte taha. Tuled liikusid imelisel kombel, vahel üles, vahel ringis, vahel seisid paigal nagu mõtleksid. Liisi läks veel lähemale ja siis nägi ta. See polnud koll, see polnud koletis, see polnud midagi hirmuäratavat. See oli keegi väike. Keegi, kellel olid õrnad tiivad ja kes helendas nagu tilluke latern. See oli jaanimardikas. Väike üksik jaanimardikas, kes lendas ringiratast ja helendas pimeduses. Liisi astus heinakõrtest välja. Jaanimardikas ehmus ja lendas kõrgemale. Kes seal on? Hüüdis ta hirmunud häälega. Ära karda, ütles Liisi kiiresti. Ma olen Liisi, ma olen lihtsalt hiir. Jaanimardikas laskus aeglaselt madalamale. Ta oli tilluke, õrnade tiibadega ja tema kõht helendas sooja kollast valgust. Mina olen Virve,
ütles jaanimardikas vaikselt. Ma ei tahtnud kedagi häirida. Sa ei häiri, ütles Liisi. Aga mida sa siin teed? Üksi, öösiti. Virve vaikis pikalt. Siis ütles ta. Ma ei saa magada. Kõik on siin nii võõras. Virve jutustas oma loo. Ta oli kolinud siia alles nädal tagasi koos oma perega. Nende vana kodu, ilus heinamaa lõuna pool, jäi maha, sest seal polnud enam turvaline. Mul oli seal parim sõber, ütles Virve. Tema nimi oli Siim. Me lendasime igal ööl koos ja tegime valgusmustreid taevasse. Aga nüüd ma ei tea, kas ma näen teda enam kunagi. Liisi süda tõmbus kokku. Ta teadis täpselt seda tunnet. Minu parim sõber Minna kolis ka ära, ütles Liisi vaikselt. Ma igatsen teda iga päev. Virve laskus maha Liisi kõrvale. Nad istusid koos heinakõrte vahel. Sellepärast ma lendangi öösiti, ütles Virve. Sest ma ei tea, mida muud teha. Ma helendangi ja loodan, et keegi märkab, et keegi tahab minuga sõber olla. Liisi vaatas Virvet, seda väikest jaanimardikat, kes oli sama üksildane ja sama kurb kui tema ise. Ja äkki mõistis Liisi midagi tähtsat. Minna polnud läinud sellepärast, et ta Liisist ei hoolinud. Minna oli läinud, sest ta pidi. Ja kuskil seal kaugel igatses Minna teda sama palju. Aga see ei tähendanud, et Liisi süda oli nüüd suletud. Virve, ütles Liisi, kas sa tahaksid homme minuga mängida? Virve silmad läksid suureks. Päriselt? Päriselt. Ma võin näidata sulle parimat marjapõõsast ja salajast kohta, kus kasvavad kõige maitsvamad seemnekesed. Virve hakkas helendama heledamalt kui enne. Ma tahaksin väga. Sellest ööst alates käisid Liisi ja Virve iga päev koos mängimas. Virve näitas Liisile, kuidas ta suudab oma valgusega pimeduses sõnu kirjutada. Liisi näitas Virvele, kus on metsa parimad peidukohad. Nad said sõpradeks. Aga Liisi ei unustanud Minnat. Ta ei pidanudki unustama. Kas sa arvad, et Minna on ka uue sõbra leidnud? Küsis Liisi ühel õhtul. Virve noogutas. Kindlasti. Ja kas sa tead mida? See on hea asi, sest see tähendab, et ta pole üksi. Liisi mõtles selle üle ja taipas, et Virvel on õigus. Kuskil kaugel oli Minna, kes võib-olla mõtles temast. Aga Minna oli kindlasti ka leidnud kellegi, kellega mängida ja naerda. Ja see ei teinud Liisi ja Minna sõprust halvemaks. See lihtsalt tähendas, et mõlemal oli nüüd rohkem armastust. Ema, ütles Liisi järgmisel hommikul. Ma sain uue sõbra. Tema nimi on Virve. Ema naeratas soojalt. Ma olen nii õnnelik, kullake. Kas see tähendab, et sa ei igatse enam Minnat? Liisi raputas pead. Ei, ema, ma igatsen teda ikka, aga... Ta mõtles. Aga süda on imelik koht. Sinna mahub alati veel üks sõber. Igatsus ei kao kuhugi, aga rõõm saab tulla sinna kõrvale. Ema kallistus teda õrnalt. Sa oled väga tark, väike hiir. Ja kui nüüd keegi näeb pimedas metsas salapäraseid tulesid, siis Liisi ainult naeratab, sest ta teab, et need pole kollid ega koletised. Need on lihtsalt keegi, kes otsib sõpra. Ja sõpru tasub alati otsida. Head ööd, väike sõber.
kui sa kunagi igatsed kedagi, kes on kaugel, siis ära muretse. Sinu südames on talle alati koht olemas. Ja sinu südamesse mahub ka uusi sõpru, sest armastus ei saa kunagi otsa. Sinu Paling.